א גוט מארגען, מיטוואך פרשת משפטים, מיטוואך פרשת משפטים, און אונז האמיר היינט פארלערנען דא דעם חק, אונז זעמיר דא as you can see אין א ווארעמע פלאץ, מיר קומען לכבוד א חתונה דא אין מאראקא, און אונז זעמיר געגאנגען ארויס יעצט נאכן דאווענען, האב איך געטראכט לאמיך record ן דא אין א שיינעם בלויען הימל, כאטשיג מזכה זיין די וואס קענען נישט זיצן אינדרויסן. זאל איך זין האבן זיי, איך זיין א שליח פאר זיי, זיין זייער שליח צו קענען, זאלן זיי enjoy ען אויך אביסל פון כאטשיג, אז נישט דורכן זיין דארט, כאטשיג זיך זען די וועטער. אויפן וועג ארויס טרעף איך מיין cousin בערי ווייס, זאגט מיך בערי די ווייסט וואס, זאגט מיך בערי יואלי, זאלסט וויסן אז יעדע שטיק צייט פאפט מיר ארויף אזא א ווידיאו פון דיך פון די חק, איך קוק אריין און זאלסט וויסן אז אסאך מאל הער איך נאר די ערשטע 10 מינוט, אסאך מאל נאר די ערשטע האלבע שעה, און אסאך מאל די גאנצע, אבער אלעמאל בין איך מיך מחיה. זאג איך אים זייער גוט, ווייל ס'איז צו פרי אין אמעריקע און איך געדענק שוין נישט ווער ס'איז די sponsor היינט איז, so אפשר קענסטו זיין די sponsor. זאגט ער לכתחילה, זיכער, איך בין די sponsor זאגט ער. און אויפן פלאץ האט ער געזאגט אז ער וויל sponsor ן לעילוי נשמת אונזער אומפארגעסליכע cousin זיין שווער ר' מיכאל בן משולם זישע. מיכאל מיט מיך האבן געהאט א גוטע connection אלעמאל, אונז האבן געהאט א גוטן קשר, ער פלעגט מיך אייביג זייער שטארק מחזק זיין אין אלע אופנים און אלע אלעמאל א גוט ווארט, אלעמאל א שמייכעלע. ווען מ'איז אריינגעקומען האט ער געהאט א פיינע, אפילו ווען מ'איז אריינגעקומען אינמיטן זינגען האט ער ארויסגעשריגן יואלי! על כל פנים האט אייביג געזען צו מאכן גוט פילן יעדן איינעם ארום זיך, און פון די מענטשן וואס האבן הנאה געהאט, thank you, שוקראן, האט ער מענטשן וואס הנאה געהאט צו צו מאכן א צווייטן א טובה, האט פארגינט א צווייטן, און יעדער האט אזעלכע גוטע זכרונות וועגן אים. so האב איך געוואלט, די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט ביי בערי און רייזי ווייס, ס'זאל זיין לעילוי נשמת זייער שווער טאטע, און א ברודער פאר גאנץ כלל ישראל, א איד וואס האט ליב געהאט יעדן איינעם, און וואס האט וואס האט געענדיגט זיינע ווערטער וואס ער האט געזאגט אלעמאל מיט דריי ווערטער, love you all, מיכאל. זאגט די היינטיגע פרשה אזוי, כ'גיי נישט צו לאנג מאריך זיין דא ווייל אלעס לויפט דא אויף א שטיקל schedule, און בעצם בין איך אזוי ביינאר יעדע ריר איז אויסגערעכנט דא, נאר חק ולא יעבור, ווען עס קומט צו חק פארפאסט מען נישט, איינער האט מיך נעכטן געשיקט א שיינע רמז, ואם שלש אלה לא יעשו, יצא חינם אין כסף, זאגט ער אינטערעסאנטע זאך, איך האב עס נישט נאכגערעכנט, נישט נאכגערעכנט אבער לאמיר זען צו עס שטימט טאקע, שלש אלה, נעמסט דריי מאל די ווארט אלה, לאמיך עס שוין אויסרעכענען יעצט, 36, דריי מאל 36 איז one o eight, שטימט יא? אם שלש אלה, אויב ס'איז נישט דא דריי מאל אלה, וואס דאס איז גימטריא חק, וואס איז 108, ויצא חינם אין כסף, וואס פשט אין דעם? די הייליגע שינאווער רב זאגט אז אז מען לערנט חק יעדן טאג איז עס א סגולה פאר פרנסה, חק לישנא דמזונא, ס'איז א סגולה פאר פרנסה, דער וואס לערנט חק יעדן טאג, ואם שלש אלה לא יעשו, אויב דו טוסט נישט די וואס ווערט אויסגע וואס ווערט נישט איז עס ווערט equal שלש אלה וואס איז חק, ויצא חינם אין כסף, זייער א גוט ווארט, שכוח, ווער האט עס געשיקט ווייס איך נישט, איך האב עס נאר באקומען פון די טויגליכע זיי האבן מיך עס נאכגעשיקט פון איינעם, און נאך איינער וואס א איד וואס האט מיך געזאגט קאלט זאגן אז ער ער האט דער וואס האט מיך געזאגט ער האט אנגעהויבן צו דאווענען זאגט ער עס איז ממש אזא סייעתא דשמיא עס האט די אייבערשטער קישט אים יעדע ריר. ער האט, בקיצור, אסאך, ער האט אסאך צו פארציילן, ער האט אנגעהויבן צו דאווענען און ער האט געמיינט אז מען וועט אים אננעמען מיט, ווי מען זאגט, judge ן און זאגן ווי ביסטו געווען ביז יעצט, פארקערט, ער האט באקומען אזויפיל קירוב און אזויפיל אהבה, מי כעמך ישראל ממש, יעדער איינער האט אים געזאגט, אה, זיכער דא האסטו, און מען רעדט נישט ביים דאווענען דארט, זאגט ער, ס'איז אזא טובה פאר אים, האט ער נישט קיין distractions, ס'איז אזא מורא'דיגע זאך צו זען דאס. די אידן ווילן זיין נענטער צום אייבערשטן, אידן ווילן זיין connected צום אייבערשטן שטערקער און שטערקער, און ס'איז ס'איז surprising און shocking, איינער האט מיך גע call ט פון ארץ ישראל זאגן אז פאר אים איז פאר אים איז עס א מורא'דיגע חיזוק צו זען וויאזוי איך לערן פאר, ווייל ס'איז אזוי געווען געוואוינט היינט אז ביז היינט אז נאר דער וואס האט א certain טראגע און נאר א certain מין background לבוש, א certain כ'ווייס וואס, וואס יענער קען וואס קען פארלערנען, און דער זאגט עס ס'איז attractive פאר מענטשן וואס. מיר וואלטן סתם אזוי נישט אריינגע check ט אין קיין שיעור פון עפעס אנדערש, נאר דא, זיי track, זיי קריכן אריין דאס, ס'איז א נייע וועלט ווייל די מענטשן זענען עכט באמת דארשטריג, די אמת די עולם איז הונגעריג און דארשטריג, לא רעב ללחם ולא צמא למים, דאס איז ממש א נבואה וואס אונז לעבן היינט, אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט אונז הנה ימים באים, ס'קומען נייע טעג, די טעג ווער רעדט מען היינט, מ'האלט שוין יעצט דא, די טעג וואס דער נביא זאגט אונז טויזנטער יאר צוריק, איז היינט, די ימים באים דאס איז היינט, זיי קומען שוין, זיי האלטן יעצט אינמיטן, לא רעב ללחם, ס'איז נישט דא קיין הונגער פאר קיין ברויט דא, אבער די עולם איז אזוי דארשטריג, והשלחתי רעב בארץ, ס'זאל זיין א הונגער אויף די וועלט זאגט ער, והשלחתי רעב בארץ, ס'זאל זיין אזא הונגער, ווילסט דיך צוזעצן קענסט דיך מיטזעצן. יעצט די שיעור, יא, ס'איז live, יא. דו האלטסט מיט די שיעור אמאל? הערסט אמאל? יעצט קענסטו עס הערן live. לא רעב ללחם ולא צמא למים, ס'איז נישט דא קיין הונגער פאר קיין ברויט, נישט קיין דארשט פאר קיין וואסער, ס'איז א נייע מין הונגער, א נייע מין דארשט. אלא לשמוע דבר השם, יעדער וויל הערן, יעדער וויל הערן, אז יעדער וויל הערן, דעמאלטס קען יעדער זאגן אויכעט. ווער ס'האט א מויל, ווער ס'האט א מויל, און ווער ס'האט א voice וואס קען נוצן זיין קול ס'זאל זיין א conduit, א שליח פאר די דבר השם, אשריכם וטוב לכם. און די אמת איז אז יעדער איינער טראכט, איך ווייס כאטש יעדער איינער, איך פלעג טראכטן, אה, ווער בין איך, פארוואס זאל איך זאגן? אבער די אמת איז, איך זאג נאך פון א script, די script הייסט חק לישראל, וואס איז דאס באשטייט פון תורה, און פון נביאים, פון כתובים, but אפילו ווען מ'זאגט אנדערע זאכן, מ'זאגט זאכן וואס זענען דברים של טעם, מ'רעדט שוין פון דברים של טעם, וויל איך דערמאנען מיין טייערע ברודער ר' משה, אייער פריינט א ידיד משה, וואס זיין זיין אמת'דיגקייט און זיין vulnerability איז אויך אזוי שטארק באליבט ביי כלל ישראל, מענטשן האבן ליב אמת שוין היינט, די די אמאליגע שקר און חניפה, ס'רעדט שוין נישט היינט, יא מענטשן האבן ליב אמת, זיי אמת'דיג, זאג גארנישט, be be truthful. ביסט יעצט נישט אין א גוטע mood, ביסט נישט אין קיין גוטע mood. נאר וואס דען, מען געט זיך אזא טאפ, מען איז זיך מחזק, מען געט אזא גיי אריין אפילו אמאל אין א מילתא דשטותא, און מען קומט צוריק און מען איז דא. מיין mic איז צוגעדעקט האב איך באמערקט יעצט, אבער כ'האף עס איז נישט געווען שלעכט ביז יעצט, כ'גיי עס אראפנעמען פון מיינע קראגן. okay, כ'האב מיך דערשראקן פאר א רגע אז ס'האט נישט recorded, אבער כ'האב עס דא, כ'נעם עס אראפ פון דעם קראגן און כ'לייג עס אויפן שויס דא ווייל כ'מיין ס'וועט ארבעטן בעסער אזוי. כ'האב נישט די טויגליכע מיט מיר דא, so איך טו אלעס אליינס דא, איך בעט ענק איבער טאמער ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט אזוי ווי קלאר אזוי ווי עס דארף צו זיין. נעכטן האב איך געהערט אז ס'איז געווען אביסל די lighting אויף א wrong זייט, כ'האף אז היינט איז בעסער. ברוך השם די עולם איז fully in, די עולם האלט מיט, איך באקום feedback פון אלע זייטן, ווען איך באקום אמאל א correction דא א correction דארטן, פון פון דברים וואס איך זאג ביי מוסר אדער ביי אדער ביי הלכה אדער ביי זוהר, האב איך אזא הנאה ווייל איך ווייס אז ער האט אנגעקומען ביז דארט און ער האט נישט געהערט נאר די ערשטע 10 מינוט. anyways, איך באקום זייער אסאך feedback פון די שיעורים די לעצטע פאר טעג. شكرا מוחמד. thank you, איך האב באקומען די קאווע. איך האב דא טויגליכע, אראבישע טויגליכע האב איך היינט דא. סברי מרנן. רגע לאמיך זען צו צו טון ריכטיג. ניין, ער האט נישט געלייגט קיין מילך. מוחמד! ווי איז ער? חלב. חלב. ברד, חלב ברד. איך זאג אן קאלטע מילך. חלב? חלב. חלב ברד. cold milk. קאר. cold milk. cold milk. לכבוד שבת. תודה רבה. so גייען מיר יעצט אריינגיין אין די אין די פסוק פון א קאפיטל. yes please. شكرا. so גייען מיר אריין דא אזוי, די פסוק ווייטער דא אין משפטים, זעהן מיר נאך א זאך ווי שיין די תורה protect כלל ישראל און protect אידן און human race, אז מען זאל נישט פאר איינעם פון צווייטן נישט וויי טון חלילה, נישט הרג'נען, זיך נישט טשעפענען, נישט רודפ'ן. און דא די נעקסטע פסוק קומט אריין וגונב איש עם חברו, דא האלט מען פסוק ט ז, וגונב איש עם חברו, אויב א מענטש וועט גנב'נען א מענטש, אוי ניין, לאמיך נישט אריינגיין יעצט נאכאמאל דארטן, but דער וואס שטייט דאס פארשטייט, און ועוד חזון למועד, איך בין דא אין א גוטע mood יעצט, לאמיך גיין ווייטער. וגונב איש עם חברו, איינער גנב'עט א מענטש, plain ער גנב'עט אים, און מכרו און ער פארקויפט אים, ווייל ער טוט וואס איז וואס ער פילט אז ער וויל טון, ער רעכנט זיך נישט מיט יענעם, ונמצא בידו. און דער דער אה, شكرا. What's this חלב? حليب. How you call it in Arabic? حليب بارد. حليب بارد. Cold milk, yeah? ברד איז קאלט. האסטו לכבוד שבת קודש, דא האסטו לעילוי נשמת מיכאל בן רבי משולם זישא, לעילוי נשמת רבי צבי חיים, לעילוי נשמת מיין ברודער שלום ברוך יודא בן רבי יוסף יחיאל מיכל, סברי מרנן ברוך אתה אלהים בכל שהכל נהיה בדברו. אה, זייער פיין דאס. okay. וגונב איש ומכרו, א מענטש, אה, א מענטש, א מ'גנב'עט א איד, ומכרו, און מ'פארקויפט אים, און עדים האבן געזען מ'האט אים געגנב'ט און פארקויפט, נמצא בידו, און דער נגנב געפינט זיך שוין אין די האנט פון דעם גנב פארן פארקויפן. מות יומת. wow, זאל ער געהארגעט ווערן. איז די יגנוב נפשו מבני ישראל, דאס די תרגום זאגט שוין ארויס קלאר, ויזביני נייעט, פארקויפן, די זאבן אבו בתרי זי זיי. ויזביני נייעט זאלן פארקויפן וישתכח בידי עס געפינט זיך אין זיין האנט, איז קטלו יתקטל זאל געהארגעט ווערן. און מקלל אביו ואמו, איינער וואס שעלט זיין טאטן אדער זיין מאמע. זאגן שוין די מפרשים אויך. שוקראן, thank you. אה, נאך א coffee, ס'איז לעבעדיג. ס'גיבט נאך coffees דא ברוך השם. כ'האב געבעטן פריער פון איינעם ער האט נישט געברענגט. האב איך געברענגט פון א צווייטן, ברענגט שוין, יעצט קומט שוין coffees פון אלע זייטן. רבותי, ווער ס'וויל קאווע, איך האב דא קאווע. קאווע להשם חזק ואמץ. איז דאס יעלה, okay, so זאגט דער מדרש דאס, פארוואס קומט אריין דא די פסוק פון גנב'נען מענטשן צווישן שעלטן טאטע מאמע און הרג'נען טאטע, ווי קומט דאס אריין? זאגט ער אויך א פאר פשטים אויף דעם וואס דער מדרש זאגט אז דאס געשענט אז מען גנב'עט א מענטש, וואס געשענט איז אז א מענטש קומט צו נאכדעם ער צו שעלטן זיין טאטע מאמע, ואין כאן מקום להאריך. איז די ילד אביו ואמו איינער שעלט זיין טאטע מאמע איז קטלא יתקטל געהארגעט ווערן, אויך האט פרעגן די מפרשים אזא מין שטראף טאקע ווייל ער האט געשאלטן, נאר עס גייט שוין אויך ארויף אז איינער וואס איז שעלט די טאטן אין הימל, ס'טייטש ער גייט צו א צו א די טאטע קען מיינען אסאך זאכן. שוין זאגט די פסוק ווייטער וכי יריבון אנשים טאמער מענטשן וועלן זיך ארום קריגן, והכה איש את רעהו און א מענטש וועט הכהו, ער וועט אים אריינהאקן, ער וועט אים שלאגן, א מענטש זיך אויף באבן מיט א שטיין אדער באגרוף אדער מיט א פויסט, ולא ימות, און ער איז נישט געשטארבן, ונפל למשכב, אבער ער איז געווארן קראנק דורך דעם, און ער האט נישט געקענט ארבעטן, והרי ינצא גוברין וימחה גבר את חברו באבנו או בחרמייזא, מיט א שטיין אדער מיט חרמייזא קען מיינען א פויסט, עס קען מיינען נאך זאכן, למשל א clay, א שטיקל clay, ולא ימות, ער איז נישט געשטארבן, ויפול לבטלן, אבער ער איז געווארן, ער איז געפאלן צו בטל, צו בטל, זיין מלאכה איז געווארן בטל. אם יקום, אויב ער שטייט אויף ויתהלך בחוץ און קען ארויסגיין דרויסן על משענתו אויף אזא אנליינער, ונקה המכה, און ער ווערט, ווערט, ונקה המכה, ווערט ער פטור פון דעם, פון דעם מכה, ורק שבתו, נאר די, די, די ווערט פון שבת, פון די, וויפיל ס'קאסט אים צו געווארן וואס ער קען נישט ארבעטן, יתן זאל ער געבן, ורפא ירפא, און ער זאל באצאלן די שכר פון די דאקטער. אם יקום ויתהלך בברא על בורייה, ויזכהו מחיו, מען רעדט פון מחיו, דא אין מאראקא טרינקט מען מחיו, דאס איז אראק, דארף מען טאקע בעטן אפשר די אראבער זאל מען ברענגען אביסל מחיו לכבוד, okay, ויזכהו מחיו לחוד בטלני יתן, ואגר עשיו ישלם. ווען מ'זאגט אסיסא, דאס איז רפואה, ואגר אסיה, די שכר פון וויפיל ס'קאסט די רפואה, ישלם דארף באצאלן. זאגט דער פסוק ווייטער, וכי יכה איש את עבדו, ווען א מענטש שלאגט זיין קנעכט, או את אמתו אדער זיין דינסט בשבר מיט א ריט, ס'טייטש אזוי, אמאליגע צייטן האט מען געפילט ווי די קנעכט אדער די דינסט זענען זיינע property ווי מ'זאגט, ס'איז זיינע, ער own ט אים, און במילא קען ער טון מיט אים וואס ער וויל. זאגט די תורה נישטא אזא מעשה, ס'איז נישט קיין הפקר וועלט, אויב וועסטו שלאגן דיין עבד, דיין קנעכט, און דו וועסט אים הרג'נען, זאלסטו וויסן אז ס'איז דא consequences, ומת תחת ידו, און טאמער שטארבט ער אונטער זיין האנט, נקום ינקם, קען מען נקמה נעמען אין אים, מען קען מיט אים הרג'נען. והרי ימחה גבר את עבדו או את אמתו בשלטון וימות תחות ידו, און שטארבן אונטער זיין האנט, איז דנו יזדון. אך אם יום או יומיים יעמוד, אבער טאמער ס'וועט דורכגיין twenty four hours, ס'וועט דורכגיין א טאג צוויי, ס'טייטש ער רופט עס אן א טאג צוויי, וואס מיינט זאגן נאך twenty four hours, און דעמאלטס ווערט ער קראנק און ער שטארבט, מיינט עס נישט אז ס'איז דווקא געשען דורך דעם, לא יקם כי כספו הוא, ווייל בעצם די עבד איז א קנין פון זיין כסף, און א האר. ער מעג, ער האט רשות אים צו, אים צו, צו, אים צו מוסר'ן, ער קען אים, ער קען אים אנווארענען, ער קען אים סטראשענען מיטן, מיטן רוט און אים, אבער, אבער מילא דאס האט ער געקענט טון, אבער שלאגן און הרג'נען טאר מען נישט, צו הרג'נען טאר מען נישט. לא יגמ כי כספו הוא, הוא אחר שהכהו, אף על פי ששהו מעת לעת קודם שמת, חייב. okay, זאגט דער נביא ווייטער. דער נביא איז אין ירמיה ל' ה, א', הדבר, דער דבר, דער דבר הנביא אשר היה אל ירמיה מאת השם, וואס איז געווען פאר ירמיה פונעם אייבערשטן בימי יהויקים בן יהושע מלך יהודה לאמר, ס'איז געווען די טעג פון יהויקים בן יאשיהו דער קעניג פון יהודה לאמר אזוי צו זאגן, הלא פתגם נבואה דהוה עם ירמיה בן קדם השם ביום יהויקים בן יאשיהו מלך שבטי בית יהודה, דער קעניג פון די שבט שבט בית יהודה, לאמר אזוי צו זאגן, הלוך אל בית הרחבים, גיי צו די בית הרחבים, פון דא רעדט מען דא פון די יתרונים, יתרו'ס אייניקלעך האבן געהאט א געהאט א אייניקל וואס האט געהייסן רחב, און אלע זיינע קינדער האבן געהייסן רחבים, די אייניקלעך זענען רחבים געוועזן, so גיי צו די בית הרחבים, זענען געווען די קינדער פון יונדב בן רחב, ודברת אותם, זאלסט רעדן צו זיי, וואס זאלסטו אים בעטן, והביאותם בית השם, ברענג זיי אריין אין בית המקדש, אין בית השם. אל אחת הלשכות, אין איינע פון די צימערן דארטן וואס זענען דא דארטן, און זאלסט זיי געבן והשקית אותם יין, זאלסט זיי געבן וויין, און אויב זיי ווילן, זאלסטו זיי, זאלסטו זיי הייסן צו טרינקען די וויין. ואזל, גיי, לבת בני בית רחב, ותמלל עמהון, ותעלנה לבית מקדשא, טראג אים ארויף צום בית המקדש השם פונעם אייבערשטן, לאחדא מלשכתא, איינע פון די לשכות פון די פון די צימערן, ותשקה יתהון חמרא, זאלסט זיי געבן פאר זיי וויין. ואקח, זאגט ירמי' פארציילט ער, איך האב גענומען את יאזניהו בן ירמיהו בן חבצינהו ואת אחיו ואת כל בניו, איך האב גענומען די גאנצע family דארטן פון ואת כל בית הרחבים, איך האב גענומען אלע רחבים חברה, איך האב זיי אריינגעברענגט דארטן, ודבר את יאזניהו בר ירמיהו, איך האב געברענגט דעם יאזניהו בר ירמיהו בר חבצינהו, ואת אחיו ואת כל בניו ואת כל בני בית רחב, ואביא אותם בית השם, איך האב זיי געברענגט אין בית השם. אל לשכת בני חנן בן יגדיליהו איש האלקים, וואס איז געווען א נביא, אשר וואס זיין אפיס איז געווען אצל לשכת השרים לעבן די לשכת די אפיס פון די שרים וואס זענען געווען דארטן צוזאמגענומען, אשר ממעל ללשכת מעשיהו בן שלום וואס איז געווען העכער די אפיס פון מעשיהו בן שלום שומר הסף, וואס זיין די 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 שליסלעך פון די עזרה זענען געווען אין זיין הענט, ער איז געווען דארטן. ואעל יתהון לבית מקדשא דהשם ללשכת בר חנן בר יגדליהו נביאא דהשם דבסתר לשכת מעשיהו בר שלום אמרקלא ואתן לפני בני בית הרחבים, איך האב עס געגעבן פאר זיי, פארן בית בני בית רחבים, גביעים, בעכערס, אדער אין ענגליש זאגט מען goblet, גביעים, איך האלט אינמיטן, אה, הילי איז דא, זעץ זיך אראפ, לחיים, קום אריין דא זאג פאר די מוסדות א גוטן. א גוט מארגן, א גוט יאר. הילל איז היינט פון די מתלמידי יותר מכולם. האלט מיר יעצט דא אינמיטן נביא, כאפט זיך אינמיטן מורא'דיג, אז דער אייבערשטער זאגט פאר די פאר די נביא ירמיה, גיי און געב פאר די בני רחבים, זענען געווען אייניקלעך פון יתרו, ברענג זיי אריין אין בית המקדש, און געב זיי די בעסטע וויין, גביעי איז בעכערס, אבער גביעים מיינט אויך, אין ענגליש זאגט מען goblet, goblet קומט פון די ווארט גביעים, גביעים, מלאים יין, אנגעפולט מיט וויין. וכוסות, און מיט אנגעפולטע כוסות, ואומר אליהם, און זאגט פאר זיי, שתו יין, טרינקטס וויין, ויהבת קדם בני בית רחב, קלידין מלאן חמרא, קלידים, בעכערס פול מיט וויין, וכוסין און כוסות, ואמרת לו, און זאגט פאר זיי, שתו חמרא, טרינקטס וויין. ויאמרו, האבן זיי געזאגט, לא נשתה יין, אונז קען מען נישט טרינקען וויין, כי יונדב בן רחב אבינו, אונזער טאטע יונדב בן רחב, דער זיידע, ציוה עלינו, האט אונז באפוילן, לאמר אזוי צו זאגן, לא תשתו יין, דו זאלסט נישט טרינקען קיין וויין, עטס זאלט נישט האבן קיין distractions, זאלט נישט האבן די אלע זאכן, אתם ובניכם, ענק און ענקערע קינדער עד עולם, ס'איז א צוואה פאר אונז, דאס קען מען נישט טרינקען. פארוואס האט ער דאס געטון? דער אייבערשטער האט דאס דווקא געטון, ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט, איך וויל ער זאל זיך אפלערנען פון אים, אז ווען א טאטע זאגט א ווארט, ווען א זיידע זאגט א ווארט, זאל ער ווערן connected צו דעם, און ס'איז נישטא קיין מעשות. ווער האט געהייסן? דער אייבערשטער? וואס הייסט? איך האב א צוואה פון מיין דער, איך האב א צוואה, דער נביא זאגט מיך, טרינק וויין, אבער אז איך האב צוואה, איך האב א tradition ביי אונז, אז אונז טרינקט מען נישט קיין וויין, טרינקט מען נישט קיין וויין. ואמרו לא נשתה חמרא, הרי יונדב בר רחב אבינו פקד עלינו למימר לא תשתון חמרא אתון ובניכם עד עלמא. זאגט די משלי ווייטער, משלי האלט מען ט ז פסוק י ח, לפני שבר גאון, דאס טייטש אזוי, ווען א מענטש איז כאפט א בראך, זאלסטו וויסן אז עפעס איז געווען פאר אים האט זיך געהאלטן צו גרויס, ווען ער גייט ארויף צו גרויס פלאצט עס ערגעץ און ס'פאלט, so במילא האלט דיך אייביג אויף א level ווי זאלסט אייביג קענען זיין safe. ווען דו גייסט hover ן, ווען דו גייסט צו הויעך, ווען דו פאלסט טראסקעסטו גוט אראפ, אבער דו האלסט דיך אזוי אביסל נאנט צו די ערד, אזוי, אפילו ווען מען פאלט טוט עס נישט וויי אזוי שטארק, ווייל דו האסט דיך געהאלטן גענוג soft אין א level אז ס'איז okay, ס'איז געווען א קליינע bump. אבער טאמער גייסטו און דו גייסט גיין גאון, דו ביסט מורא'דיג הויעך, אוי קומט א בראך. לפני שבר גאון ולפני כשלון גובה רוח, און פאר א כשלון, פאר מען איז דא א שטרויכלונג, גובה רוח איז אויך אזא מין, די ego איז זייער הויעך. טוב שפל, במילא זאגט ער די נעקסטע פסוק טוב שפל רוח, ס'איז גוט אז מ'זאל זיין א שפל רוח, take it easy, take a deep deep breath, את ענווים, זיי פון די ענווים מחלק שלל את גוים, זאלסט נישט נעמען פון די, בעסער דאס ווי צו גיין און זיך צוטיילן די רויב מיט די בעלי גאווה און זיין מיט זיי, זיי ענדערשער מיט די humble, humble עס קוקט אויס בעסער, עס איז safer. משכיל על דבר, איינער וואס לייגט זיין הארץ זיך צו מתבונן זיין על דבר, ער קוקט אויף א זאך און ער קוקט עס אן, ער רעכנט אויס א יעדע זאך אז ס'זאל זיין justice און real, ימצא טוב וועט ער געפינען נאר גוטס, ובוטח בהשם, און איינער וואס trust אין די אייבערשטער אשריו וואויל איז פאר אים. לחכם לב יקרא נבון, איינער וואס איז א חכם לב, איינער וואס לערנט זיך חכמה פון זיין רבי, יקרא נבון, ווערט אנגערופן א נבון ווייל ער איז א מבין דבר מתוך דבר, ער איז okay מיט אויסהערן, א מענטש וואס קען נישט אויסהערן קען נישט ווערן קלוגער, אבער איינער וואס הערט אויס, ער געבט, ער געבט, ער זאגט you know what, איך הער וואס דו זאגסט, און דורך דעם וואס געשענט איז אז ער אליינס ווערט קלוגער, ווייל ער האט געגעבן א chance צו הערן אויך און נישט נאר צו רעדן. ממילא ומסיק שפתיים יוסיף לקח, נאכדעם זאל ער נישט בלייבן stuck און זאגן okay איך האב עס געהערט ביי, נאר ער זאל עס ווייטער share ן, אז ער share ט ווייטער מיט זיין ליפן דאס מאכט ער זיס, ומסיק שפתיים, איינער וואס מאכט זיס די ווערטער וואס ער הערט, ער זאגט wow איך האב געהערט די דברי תורה, ס'איז זייער שיין לאמיך עס איבערזאגן מיט א געשמאקייט, וואס געשענט איז יוסיף לקח, ער פארמערט מיט דעם א לקח, באקומט ער באקומט נאך מער פון דעם, ס'איז א גרעסערע, ער מאכט א בעסערע deal פון דעם, ער הערט א גוט זאך, ער זאגט עס איבער, ער הערט עפעס א גוטע זאך, ער גיבט עס איבער, ער process ט עס דורך זיין מויל און ער פארשפרייט עס ווייטער. מקור חיים שכל בעליו. אזוי ווי מעיין וואס איז וואס איז וואס גיסט וואס עס שעפט מים חיים וואס קומט פרישע וואסער ארויס, אזוי איז די שכל פון א מענטש. די שכל פון א מענטש איז בעצם א קוואל וואסער וואס האלט אין איין רינען. אויב דו האסט די ריכטיגע וועג וויאזוי צו קענען שעפן און צו עס use ן, דעמאלטס וועסטו וויסן אז צו זען וויאזוי עס קומט ארויס beautiful זאכן. און מוסר איוולת, אווילים איוולת. און די זעלבע זאך איז פארקערט, אז דו זיך ארומדרייען מיט נארישע מענטשן, און זיך ארומדרייען מיט, וועט דיך עס ברענגען יסורים, because באמת איז וואלסט וואלסט געוואלט זייער שטארק קענען נוצן דיין חכמה, ביסטו זיין stuck דא מיט מיט silliness. ס'ברענגט יסורים אויף דיך, ווייל דאס איז נישט actually וואס דו ווילסט, דו וואלסט געוואלט עכט ברענגען נאר גוטע זאכן. לב חכם ישכיל פיהו, איינער וואס איז א א זיין הארץ איז א איז א קלוגע הארץ, ישכיל פיהו, וועט ער וועט ער קלוג מאכן זיין מויל, ער וועט רעדן מיט א ער וועט עס אויסלערנען צו רעדן מיט א מיט א מיט א געשמאקייט און מיט א מיט א שמייכל און מיט מיט ישרות, און ושפתיו יוסיף לקח, און אויף זיינע ווערטער, זיינע ליפן, וועט ער צולייגן נאך חכמה, אזוי ווען ער קומט ארויס זאגט ער עס ווייטער מיט א געשמאק און מענטשן האבן הנאה צו הערן. יעצט גייט מען אריין אין משניות. משניות האלט מען אין בבא מציעא, פרק ח', משנה א', און מען גייט אריינקריכן אין די אין די משפטים level, so ווערטס נישט גע trigger ט, אבער don't worry about it, מען רעדט פון די שואל ושוכר, אבער עס רעדט פון responsibility, וואס די תורה זאגט אונז א מורא'דיגע שטארקע זאך, אז ווען א מענטש own ט עפעס, און ער געבט פאר א צווייטן, בארג מיר עס, האלט עס מיר, איך דינג דיר עס, די אלע זאכן, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישטא קיין הפקר וועלט, אה, ס'האט זיך צובראכן, bye. ס'האט זיך צובראכן, ווארט א רגע, האסטו עס געמוזט יעצט watch ן? דעמאלטס זאלסטו באצאלן פאר דעם. ס'איז געווען דיין responsibility יעצט. responsibility איז א הייליגע הייליגע זאך. דאס מיינט צו זאגן אז ס'איז יעצט אריין די possession אין דיך און דו, יעצט איז עס דיינס. במילא אויב ס'צוברעכט זיך יעצט איז עס דיינס. אויב טאמער אבער יענער זאגט, איך טו דיר א טובה, איך ווער נישט באצאלט פאר דעם, איז ממילא דאס מיינט דו האסט זיך פארלאזט אויף אים אויף א אופן אז דו האסט געגלייבט באמת אז ס'גייט זיין גוט. okay, דעמאלטס איז עס אויף דיינס. אזוי איז דא די אלע מיני הלכות. אונז גיימיר יעצט אריינגיין דא. איך גיי גיין שנעל אדורכגיין מער אזוי ווי די אותיות פון לשונות פון מה אשר שמינו לחמה שמינו איז אותיות משנה. אז ס'קומט ארויס און מ'זאגט די ווערטער פון די משנה'ס איז זייער שטארק. אונז גיימיר נישט אריינגיין די טיף די טיפעניש פון דעם. ווייל באלד ענדיגט זיך שוין פרישטאג דא. און כ'האב נאך געוואלט כאפן פרישטאג און ס'קוקט אויס זייער גוט דא. הילי געמאכט עפעס א נייע שפייז דא. וואס קוקט אויס זייער גוט. וואס? וואס ברענגסט מיך? יא. אזוי ווען מ'איז ready איז עס דא. הערליך. הילי איז א צדיק. What's on your mind? מורא'דיג. איך רעד פון אזא מין אייער שפייז האב איך געטראכט פון אזא מין vegetable אייער שפייז. בבחינת spicy אביסל. Okay. שכוח. זאגט די משנה, השואל את הפרה, טאמער איינער האט געבארגט א קי, ושואל בעליה עמו, האט אויך געבארגט דער בעל הבית מיט אים, או שכר בעליה עמו, אדער געדינגען דער בעל הבית מיט אים, דער בעל הבית פון די קי, גיי מיך דעם דעם driver, איך דארף איך וויל דינגען א קאר מיטן driver, מיטן driver. שאל הבעלים, אדער ער האט געבארגט דעם בעלים, או שכרן אדער זיי געדינגען, לאחר כך נאכדעם, שאל את הפרה, און האט ער געבארגט דעם דעם קי, ומת איז געשטארבן, פטור איז פטור, שנאמר, אם בעליו עמו, אויב דער בעל הבית איז געווען מיט אים, לא ישלם באצאלט ער נישט ווייל דער בעל הבית האט געדארפט וואטשן דעם, אבל שאל את הפרה, אבער קודם האט ער געדינגען, געבארגט. דעם קי ואחר כך שאל את הבעלים, נאכדעם האט ער געבארגט דעם בעלים או שכרן האט ער געדינגען, ומת איז געשטארבן חייב איז ער יא חייב, שנאמר בעליו אינו עמו, דער בעל הבית איז נישט מיט אים, שלם ישלם דארף ער באצאלן. זאגט משנה בית, השואל את הפרה טאמער איינער בארגט די קי שאלה חצי יום האט ער געבארגט פאר א האלבע טאג וחצרה חצי יום געדינגען פאר א האלבע טאג, שאלה היום איז געבארגט פאר היינט ושכרה למחר און געדינגען פאר מארגן, שכר אחת ושאל אחת, איינס האט ער געבארגט און איינס האט ער געדינגען, ומת איז געשטארבן, המשאיל אומר שאולה מתה. ביום שהיתה שאולה מתה, בשעה שהיתה שאולה מתה, וואס טייטש די משל זאגט די שאולה איז געשטארבן, ס'איז געהאט צוויי, ער זאגט די געבארגטע איז געשטארבן, ווייל ווייס איך נישט ווער איז וואס, איך זאג דיר די געבארגטע איז געשטארבן נישט די געדינגענע, אדער ביום שהיתה שאולה די טאג וואס איז געווען געבארגט, יענע טאג איז עס געשטארבן, אדער בשעה שהיתה שאולה אין די צייט וואס מ'האט געהאט געבארגט, דעמאלטס איז עס געשטארבן, והלא, מיט די אנדערע זאגט איני יודע איך ווייס נישט, דעמאלטס חייב איז ער חייב, ווייל יענער קען קומט מיט א קלארקייט און ער נישט. השוכר אומר שכורה מתה, אבער טאמער דער שוכר זאגט, די דינג איז די שכורה מתה, די טאג וואס די געדינגענע איז געשטארבן, ביום שהיתה שכורה מתה, די טאג וואס איז געווען געדינגען איז געשטארבן, בשעה שהיתה שכורה, די צייט וואס איז געווען שכורה מתה, והלא אומר די אנדערע זאגט איני יודע פטור איז פטור, זה שאולה, דער זאגט אז עס איז געווען די בארד וזה שכורה דאס איז געווען געדינגענע, ישבע השוכר דארף דער שוכר שווערן ששכורה מתה אז עס איז די געדינגענע וואס איז געשטארבן, זה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע, ביידע זאגן איך ווייס נישט ווער איז געשטארבן, יחלוקו דארף מען צוטיילן. משנה ג', השואל את הפרה טאמער איינער געבארגט א קי, ושלחה לו ביד בנו, און האט ער געשיקט מיט אים אין די האנט פון די זיין זיין זון ביד עבדו, די זון פון זיין קנעכט, ביד שליחו, די זון פון זיין שליח, או ביד בנו, אין די האנט פון זיין קינד, ביד עבדו, אין די זון פון זיין קנעכט, ביד שאולה של שואל, ומת איז ער געשטארבן, פטור איז פטור. אמר לו השואל, שלחה לי ביד בני, ביד עבדי, ביד שלוחו, ביד בנך, ביד עבדך, ביד שלוחו, או שאמר לו ביד משל, הריני משלחה לו ביד בני. ער זאגט, איך וועל שיקן פאר דיך אין די האנט פון מיין זון, ביד עבדי, ביד שלוחי, וביד בנך, ביד עבדך, ביד שלוחך, ואמר לו השואל שלח, און דער שואל זאגט שיק, שלח האט געשיקט, ווייס נישט געשטארבן, חייב דחייב, וחיים בשעה שמחזיר אין די זעלבע צייט אין די צייט וואס ער צוריק וואס ער צוריק געבן. משנה ד', המחליף פרה בחמור, איינער האט אויפגעטוישט א קי מיט א חמור וילדה און געבוירן, וכן המוכר שפחתו וילדה, ער האט געקויפט א דינסט וואס האט געהאט א קינד, זה אומר עד שלא מכרתי וזה אומר משלקחתי, יחלוקו צד, היו לו שני עבדים, ער געהאט צוויי קנעכט, אחד גדול ואחד קטן, איינער געווען א גרויסער און איינער א קליינעם, וכן שתי שדות, ער געהאט צוויי פעלדער, אחת גדולה ואחת קטנה, און ער האט פארקויפט, און ער פארקויפט איינס פון דעם לוקח אומר, דער לוקח זאגט, גדולה לקחתי, איך האב געצאלט מער, איך האב געצאלט מער, סלאם סלאם, come one moment, come here אווער, פון די קעמערע, come אין די קעמערע פאר א מאמענט, come אריין דא. קלינגטס פאר יואלי זייער. Wow, קוק אן די אייערשפייז. שכוח, לאמיך עפעס זען, קומטס אהער דא. קומטס אריין. סלאם סלאם. סלאם come here. קוק אהער דא חברה. مرحبا. مرحبا. You speak you speak Arabic? Tell me these words okay? You come in the back. In the hand of my son. In the hand in the hand of my son. Of my my son. ביד ابني? ابني Say it in Arabic. رياض. If I if I give this in the hand of my son. Yeah, this is my son. I give this in the hand. How you say it in Arabic? Yes. What's this Arabic? يد? يد يد يد? يد يد. بابني ايوه بيد ابني or بيد عبدي. What's عبد? عبد? عبد عبد عبد. عبد. Slave, knecht, yeah? Servant. Very good. شكرا. You want to play a little music? سوا وانا ماشي ليالي سوا وسوا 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 وانا ماشي ليالي وانا دايب حالي الفرقة يا غالي ايه اللي جرالي وسنين صحة Zurück zum Lernen. Zurück zu, zurück zu den Lernplätzen. שכוח חילי, thank you. شكرا, شكرا, مرحبا. Toasten Brot. Toast, ja, ja, זייער גוט. שכוח. Okay, צוריק צו די מעשה ווייטער. So, איינער געזאגט אז איך האב איך האב איך האב פארקויפט צוויי זאכן דא, א גרויסע און א קליינע, און ער זאגט איך ווייס נישט. וכן שתי שדות, צוויי פעלדער, אחת גדולה ואחת קטנה, הלוקח אומר גדולה לקחתי, דער לוקח זאגט איך האב גענומען די גרויסע, והלה אומר איני יודע איך ווייס נישט, זכה בגדול זאג איך בגדול, המוכר אומר טאמער דער פארקויפער זאגט קטן מכרתי, די קליינע האב איך פארקויפט, והלה אומר איני יודע איך ווייס נישט וועלכע איך האב פארקויפט, אין לו אלא קטן באקומט ער נאר די קטן, זה אומר גדול, דער זאגט איך האב גענומען די גרויסע וזה אומר קטן איך האב גענומען די קליינע, ישבע המוכר. דארף די מוכר שווערן שהקטן מכור אז די קליינע איז געווארן פארקויפט וזה אומר איני יודע וזה אומר איני יודע יחלוקו דארף מען צעטיילן זאגט די פסוק קאפיטל א משנה ה המוכר זיתיו לעצים טאמער איינער האט פארקויפט זיינע עצים זיינע olive branches כדי צו פארברענען ועשאו פחות מרביעית לסאה און וואס איז געשען איז אז ס'איז נישט געווארן אפגעהאקט די האלצעלעך ס'זענען געבליבן וואקסן און ס'האט אנגעהויבן צו וואקסן דארטן זיתים טאמער ס'איז געוואקסן ווייניגער ווי א רביעית לסאה, ס'הייסט ס'איז געווארן מינדערוויכטיג, ס'איז נישט, ס'איז אבער דאך געוואקסן זיתים, הרי אלו של בעל הזיתים, דעמאלטס געהערט עס פאר דעם וואס האט געקויפט די העלצער פון די זיתים, עשאו רביעית לסאה, דאמאלס האט produce נאך אסאך אז מ'קען מאכן פון דעם olive oil געהעריג, זה אומר, דעמאלטס געהערט עס פאר, דעמאלטס געהערט עס פאר די, פאר די, פאר בעל ה original. זה אומר זיתי גידלו, וזה אומר ארצי גידלה. דער זאגט אז מיינע זיתים זענען, ווי האלט מען דא? זה אומר זיתי גידלו, זה אומר ארצי גידלו, יחלוקו, ער זאגט ס'איז מיינע שטף נהר זיתים, די הלכה איז אזוי, טאמער ס'איז געווארן געקומען א וואסער, א נהר, א שטיקל צונאמילע, און ס'האט פארשוועמט, א שטארקע שטורם האט פארשוועמט אז די olive tree איז געווארן אריינגע אין א פעלד פונעם שכן, וואס געשען דעמאלטס איז אז וויבאלד עס איז ארץ ישראל'דיגע זיתים טאר מען נישט פון דעם, כ'האב א צדיק דא, קום זאגן שלום עליכם דא, האלא, יאסי לאנדא פון ארץ ישראל, שלום עליכם, הקודש איך לערן יעצט פאר חק פאר די פאר די עולם אין די וועלט, so כ'האב א זכות צו זיין דא לעבן איינער פון די פון די גיבורי ישראל פון די ארץ ישראל, so דאס האלט מיר צו אינמיטן, טאמער א זית בוים איז געווארן פארשוועמט אריין אינעם שכן'ס פעלד, וויבאלד ס'איז ארץ ישראל זאג איך אז איך טאר נישט ארויסרייסן פון דעם, באט ארץ ישראל, מצוות ישוב ארץ ישראל דארף מען קענען, נישט נאר אז ס'זאל זיין באוואוינט, נאר ס'זאל זיין די ביימער זאלן וואקסן, און מ'זאל לאזן עס בליען, מען רייסט נישט ארויס פון דעם, זאגט מען אז מ'לאזט עס דארט זיין, אבער ווייל איך זאג אויך אז דער וואס האט געפלאנצט די ביימער, ער האט שוין פלאנצן נייע, ער איז א פלאנצער, ער איז דאך א פלאנצער, ער האט פלאנצן נייע, אבער וואס געשענט אבער איז, אז ס'הייבט אן צו וואקסן פון דעם די זיתים, דעמאלטס זאג איך אז דאס באלאנגט יא, שטף נהר זיתיו ונתנם בתוך שדה חבירו, און ס'איז אנגעקומען צו די צו די אינעווייניג אין די פעלד פון די חבר, זה אומר זיתי גידלו, ס'איז מיינע זיתים זענען געוואקסן, וזה אומר ארצי גידלו, ס'איז געוואקסן אין מיין ארץ, יחלוקו צוזאמען עס. זאגט די משנה ו', המשכיר בית לחבירו איינער דינגט א הויז פאר זיין חבר בימות הגשמים, אינו יכול להוציאו מן החג ועד הפסח, איז דא הלכה אז דו קענסט אים נישט זאגן גיי ארויס פון דא, ס'איז מיטן די ווינטער וואס טו איך דא, דארף ער אים געבן צייט, בימות החמה אין די זומער טעג דארף ער אים געבן שלושים יום דרייסיג טעג, ובכרכים אין די דערפער, אחד ימות החמה ואחד ימות הגשמים, נישט קיין חילוק זומער אדער ווינטער, שנים עשר חודש מוז ער אים געבן 12 חדשים ער זאל זיך קענען אנגרייטן פאר דעם, ובחנויות טאמער ס'איז געשעפטן, מען דארף ארויסנעמען פון א געשעפט, איז דאך דא מענטשן וואס שרייבן אויף, אויפשרייבן, אויפשרייבן, ווער געדענקט נאך אין די צייטן אמאל, אויפשרייבן, אויפשרייבן, יעצט האט ער א גאנצע ביכל, און יענער מוז אים נאך קומען באצאלן, במילא וועט ער ארויסמופן פון דא, גיי גיי זוך אים, ס'איז נישט קיין ביזנעס דירעקטארי געווען דעמאלטס, גיי גיי זוך אים אויף ווי איז ער יעצט, וועט מען נישט קענען באצאלן, איז אחד היאר איז ואחד כרכים סיי אין שטעט און סיי אין דערפער, שנים עשר חודש דארף מען געבן א twelve month notice אז ער זאל אים קענען ארויסשיקן פון דארטן. רבי שמעון גליל אומר חנות של נחתומים ושל צבעים, א געשעפט פון בעקערס אדער פון פארבערס, שלש שנים דארף מען האבן דריי יאר ווייל דאס נעמט א לענגערע צייט מענטשן שרייבן אויף פאר א לאנגע צייט. משנה ז', המשכיר בית לחבירו האט איינער פארדינגט א הויז פאר זיין חבר, המשכיר חייב בדלת איז דער וואס פארדינגט, ער איז זיין responsibility אז די טיר זאל זיין גוט, עס זאל זיין א גוטן טיר, ס'זאל זיך ארבעטן גוט איבער נעגל, און די שלאס פון דעם איבער און די מפתח וואס מען עפנט אויף די טיר פון דרויסן, ובכל דבר מעשה עמו, יעדע זאך וואס מען דארף האבן א professional פאר דעם, וואס ער א מענטש אליינס קען נישט טון, דארף דער landlord דארף קערן פאר דעם, אבל דבר שאינו מעשה עמו, אבער א זאך וואס ער קען אליינס טון, השוכר עושה, דער דינגער טוט אליינס. הזבל, טאמער אנדערע בהמות קומען דארטן און זיי לאזן איבער זבל דארטן, איז עס נישט די responsibility, די garbage, ס'איז נישט די responsibility פאר די פאר די באבאס פאר די דינגער יעצט, נאר שבעל הבית, די landlord דארף קערן פון דעם, ואינו שוכר, דער וואס האט געדינגען די הויז, אלא יוצא מן התנור ומן הכיריים בלבד, דאס הייסט ער האלט אין איין אריינווארפן העלצער אין די אויוון און ס'קומט ארויס אש, דאס דארף ער אליינס קערן פון זיך אליינס. משנה ח'. המשכיר בית לחבירו לשנה, טאמער איינער זאגט איך האב פארדינגען דיין די הויז פאר די יאר, און נתעברה השנה, יענע יאר איז אויסגעקומען אז ס'איז געווען דרייצן חדשים, איז די יאר די יאר, נישט קיין חילוק צו 12 צו 13 חדשים, נתעברה לשוכר, דעמאלטס איז די שוכר האט ער פארדינט, ער האט פארדינט. השכיר לו לחדשים, ער זאגט אים פער חודש, אזויפיל קאסט פער חודש, נתעברה השנה, ס'איז געווארן 30 חדשים, נתעבר למשכיר, דעמאלטס מיינט האט ער פארדינט נאך א חודש. מעשה בציפורי, ס'איז געווען אין ציפורי געווען בערך א מעשה, באחד ששכר מרחץ מחבירו בשנים עשר זהב לשנה, ער האט געזאגט איך האב דיך איך וויל דינגען פון דיך די מרחץ פאר 12 חדשים, 12 גאלדענע רענדלעך לשנה פאר א יאר, מיט דינר זהב לחודש, איין דינר פאר חודש, ער האט expressed ביידע, סיי פאר יאר סיי פאר חודש, און בא מעשה לפני רבי שמעון בן גמליאל ולפני רבי יוסי, ס'איז אנגעקומען פאר רבי שמעון בן גמליאל און רבי יוסי די מעשה, האבן זיי געזאגט יחלוקו את חודש העיבור, די דרייצנטע חודש זאלן זיי צעטיילן. המשכיר בית לחבירו, טאמער איינער האט פארדינגען אזא מין הויז פון זיין חבר, ער זאגט איך דארף אזא מין הויז, ער האט נישט געזאגט דער הויז, אזא מין הויז וויל איך, ונפל און ס'איז געשען עפעס א מעשה און ס'איז איינגעפאלן די הויז, חייב להעמיד לו בית, מוז ער אים צושטעלן אזא מין הויז. היה קטן, אויב ס'איז געווען א קליינע הויז, לא יעשנו גדול, זאל ער נישט מאכן גרויס, גדול, אויב ס'איז געווען א גרויסע, לא יעשנו קטן, זאל ער נישט מאכן קליין. אחד, טאמער האט ער אים געזאגט איין הויז, לא יעשנו שניים, זאל ער נישט מאכן צוויי, שניים, צוויי, לא יעשנו אחד, נאר אזוי ווי ער האט אים געזאגט זאל ער טון, לא יפחות מחלונות ולא יוסיף עליהן, זאל נישט מאכן קלענער, ווייניגער פענסטערס אדער מער צולייגן, אלא מדעת שניים, נאר טאמער ביידע האבן אפגעמאכט אזוי אז ס'זאל זיין אז סיי די שוכר און די משכיר זענען מסכים, דעמאלטס קען מען עס טון אזוי. זאגט די גמרא, בבא מציעא, פ ה עמוד א', אמר רבי שמואל בר נחמני ורבי יונתן, כל המלמד את בן חבירו תורה, איינער וואס איז זוכה אז ער מלמד, ער לערנט אויס פאר זיין זון פון זיין חבר תורה, איז האט ער א מורא'דיגע זאך, ווייל זוכה, ער איז דורך דעם זוכה ויושב בישיבה של מעלה, אז ער קען זיצן אויך אין די ישיבה של מעלה, שנאמר וואס עס שטייט אם תשב ואשיבך לפני תעמוד, וכל המלמד את בן עם הארץ תורה, טאמער איינער וואס לערנט תורה מיט א בן עם הארץ, דאס הייסט זיין טאטע האט אים נישט געקענט האט אים נישט געקענט לערנען אויף אים, און ער איז ער וואלט געוואלט לערנען תורה, אבער וואס קען ער טון, זיין טאטע איז עם הארץ און ער וויל ער וויל אויך מיט אים לערנען אבער ער קען נישט, אבער ער דער וואס לערנט מיט אים תורה איז מיט אים מזכה אז דער איד זאל אויך קענען לערנען תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, אפילו דער אייבערשטער האט שוין געמאכט די גזירה, מבטלה בשבילו, איז עס איז ווערט עס בטל וועגן אים, שנאמר וואס עס שטייט, ואם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. ס'טייטש אויב עס מאכן פון א ארויסברענגען א תלמיד חכם וואס איז טייער פון אן עם הארץ וואס איז וואס איז א וואס איז ביליג, עט עס עט עס זיין אזוי ווערט פאר מיין מויל כפי תהיה, אז אז דער אייבערשטער זאגט כביכול כפי תהיה, עס מיינט צו זאגן אזוי ווי מיין מויל וואס מאכט גזירות, העל איך אויך קענען מבטל זיין די גזירות, שכוח wow, הוציא לחם ויין, שכוח wow. כ'האב געטראכט פון האבן אראק דא, וויבאלד אונז זעמער דא אין מאראקא, מחיה. ס'וועט באלד זיין. ס'גייט זיין? okay, געוואלדיג. אמר רב פרנך אמר רבי יוחנן, האט רב פרנך געזאגט פאר רבי יוחנן, כל שהוא תלמיד חכם, איינער וואס איז א תלמיד חכם, ובנו תלמיד חכם, זיין זון תלמיד חכם, ובן בנו, זיין אייניקל איז אויך א תלמיד חכם, שהוא ואין תורה פוסקת מזרעו לעולם, ער וועט זיך שוין נישט אפהאקן תורה פון זיינע קינדער פאר אייביג, שנאמר וואס שטייט, ואני זאת בריתי וגומר לא יהיה מישהו מפיך, ס'וועט זיך נישט אפטון פון דיך, מפי זרעך און פון דיינע קינדער, מפי זרע זרעך און פון דיינע קינד'ס קינדער, אמר ה' מעתה ועד עולם. מאי אמר ה', אמר הקדוש ברוך הוא, אני ערב לך בדבר זה, איך בין ערב אין דעם, מאי מעתה ועד עולם, אמר ירמיה מכאן ואילך תורה מחזקת על אכסניא שלה, די תורה גייט צוריק אויף די אכסניא פון איר. so דער בן איש חי פרעגט, וואס עפעס שטייט תלמיד חכם ובנו תלמיד חכם ואביו בנו תלמיד חכם, פארוואס שטייט נישט תלמיד חכם ואביו תלמיד חכם ואבי אביו זיין זיידע איז געווען תלמיד חכם, ס'איז דאך די זעלבע זאך, נאר זאגט ער אז עס ליגט אויף א מענטש צו מתפלל זיין אז ער זאל זוכה זיין אז זיינע קינדער זאלן זוכה זיין, אזוי ווי ס'שטייט דא ווייטער רבי יוסף, רבי יוסף יתיב ארבעין תעניתא, געזיצן 40 תעניתים, דאקרי לא ימושו מפיך, און ער האט געליינט לא ימושו מפיך, יתיב ארבעין תעניתא אחרינא, ער איז געזיצן נאך 40 תעניתים ואקרי לא ימושו מפיך ומפי זרעך, יתיב מאה תעניתא אחרינא געזיצן נאך 100 תעניתים, אתא ואקרי לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר מכאן ואילך לא צריכינא, תורה מחזרת אכסניא שלה, א מענטש דארף קענען מתפלל זיין אז זיין זכות זאלן זיינע קינדער לערנען תורה און זיינע קינדער קינדער לערנען תורה, אמר רב חמא מאי דכתיב בלב נבון תניח חכמה ובקרב כסילים תוודע, מיינט צו זאגן אזוי, בלב נכון תניח חכמה זה תלמיד חכם, בן תלמיד חכם, ובקרב כסילים תוודע זה תלמיד חכם בן עם הארץ. אמר עולא, היינו דאמרי אינשי, דאס וואס מענטשן זאגן איסתרא בלגינא, קיש קיש קרי, עס מיינט צו זאגן אזוי, ווען דו נעמסט אריין א coin, דו לייגסט עס אריין אין א ליידיגע, אין א ליידיגע פושקע, העסטו הערן קיש קיש, קיש קיש, קיש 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 קרי, העסטו הערן דעם noise. אבער ווען ס'איז דא א גאנצע פאק מיט א פולע פושקע, העסטו קלאפן, העסטו שוין נישט געהערן אזוי גוט. א אנדערע פשט איז אז ווען דו לייגסט אריין א coin אין א בייטל הערסטו עס נישט קלאפן, ווייל דארט באלאנגט עס. לייגסט עס אריין אין א box, דארט באלאנגט עס נישט, העסט עס הערן קלאפן. אזוי אויך א בן תלמיד חכם הערסט עס נישט אזוי שטארק ווייל עס באלאנגט דארטן. אבער א בן עם הארץ וואס דו הערסט קלאפן, אה, דאס מאכט noise, דאס הערט מען איבעראל. זאגט דער הייליגער ז אמר אה, ס'גייט נאך ווייטער, אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, מאי דכתיב קטן וגדול שם הוא, ועבד חפשי מאדוניו, אטו לא ידעינן דקטן וגדול שם הוא, אלא כל המקטין עצמו על דברי תורה בעולם הזה, איינער וואס האלט זיך קליין דא אויף דברי תורה אין די וועלט, נעשה גדול לעולם הבא, אין די אנדערע וועלט, דארטן איז רעכנט מען אנדערש, דא האסטו זיך געהאלטן קליין אבער דארטן איז איז מען גאר גרויס, וכל המשים עצמו כעבד, שכוח צדיק, wow, ר' שייעלע בדרייני, הילי, שכוח. כל המשים עצמו כעבד על דברי תורה בעולם הזה, נעשה חפשי לעולם הבא, האט ער א אמת'דיגע freedom, freedom! freedom! זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, עס איז א מורא'דיגער זוהר, דער זוהר הקדוש גייט דא זיך באציען מיט די ענין פון בשר וחלב, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך ווייל עם ישראל איז מורא'דיג אן קיין שום שאלות האבן אונז אנגענומען די זאך אז מילך מיט פלייש עסט מען נישט צוזאמען, so ס'האט אפאר וואונדערליכע זאכן וואס וואס דאס האט. קודם כל, די מילכיג פון ווי קומט עס? עס קומט פון א פליישיגע בהמה. ס'האט נישט נאר צוגערירט פלייש, ס'קומט פון פלייש. אבער איך אבער פלוצלינג טאר איך נישט עסן דאס מיט דעם. דאס איז א מורא'דיגע חידוש. און דאך טוהן מיר אונז דאס. די צווייטע זאך איז, ס'דא א הלכה אז א אבר מן החי, א אבר מן החי טאר מען נישט עסן. און וואס טוהן מיר אונז? אונז נעמען די מילך בשעת די קי לעבט נאך, די קי דרייט זיך נאך ארום, ס'טייטש ס'איז אזוי ווי א אבר מן החי קומט פון א בעל חי וואס לעבט נאך טאר מען עס נישט עסן, איך טאר נישט פינגער עסן א למשל א קי האט זיין פיס זיין פיס האט זיך אראפגעהאקט, דא אין די market קענסטו זען ווי זיי פארקויפן נאר די פיס, I guess זיי מאכן גאלע, און עס קען זיין זיי זענען זייער הונגעריג זאגן זיי קיעלע איך ווייס ווי זיך ליידט לעב אראפ מיט די פיס קודם קודם וועט זיך מאכן אפאר פאר דאלער, so די קיעלעך זיי זיי וואס געשעט איז א אבר מן החי טאר מען נישט עסן, אבער מילך וואס קומט מן החי די קיעלע לעבט נאך די ציגעלע לעבט נאך מעגסט עס עסן. די דריטע זאך איז א מורא'דיגע וואונדערליכע זאך, אז פלייש איז מותר אליין צו עסן, מען מעג עסן פלייש, מילך מעג מען אויך עסן אליינס, אבער צוזאמען טאר מען נישט. און וואס איז פשט אין די אלע זאכן? אפילו מיט די אלע זאכן, די אייבערשטער האט אונז געהייסן דאס טון, און ממילא זענען מיר עס מורא'דיג lucky ווייל די אייבערשטער האט אונז געגעבן א specialty וויאזוי אונז קען מיר טון זיין רצון, כאטש עס מאכט נישט קיין sense, ווייל דאס ווייזט אונזער ליבשאפט וואס אונז האבן צום אייבערשטן. נאך א זאך וואס שטייט אז די עונש וואס גיימיר יעצט לערנען, וואס געשענט איז אז אז ס'דא א עונש איינער וואס עסט יא מילכיגס און פליישיגס, אדער טאמער ער ווארט נישט די צייט ווילאנג מ'זאל עסן, וואס געשענט איז אז אן עונש איז אז ער באקומט א גדי energy, וואס הייסט גדי energy? אז ער ווערט אזוי ווי ער קוקט אויף זיין ער באקומט א קליפה וואס קוקט אויס ווי א ציגעלע, וואס געשענט איז ער באקומט א קליפה ציגעלע, so די חיות, געווענליך די הלכה די די אייבערשטער האט געמאכט אז חיות זאלן מורא האבן פון א מענטש. וואס געשעט אויב ווען מען באקומט א גדי energy, דאן וועט זיך חיות פילן די energy ווי א גדי, ער מיינט אז עס איז א גדי, פון א גדי האט ער נישט מורא, א גדי וויל ער פארציקן. so א מענטש נעמט אוועק פון דיר פארלירט ער דאס, און במילא קוקט ער אויס ווי א גדי, און כלפי שמיא ווערט ער אויך גערעכנט אזוי ווי די סטרא אחרא וויל האבן א שליטה, דאס הייסט די סטרא אחרא אזוי ווי די חיות וואס זיי ווילן פארציקן פון אים טאמער האט ער אזא ציג. און נאך א זאך וואס שטייט דא איז מאכלות אסורות איז אנדערש ווי אנדערע זאכן, א מענטש טוט אן עבירה, איז זיך מטמא מיט עפעס, כאפט אן א מקווה און איז הייליג, אבער ווען איין מענטש עסט עס גייט עס אריין אין זיין בלוט, ס'ווערט א חלק פון אים, מוז ער צוקומען צו א שווערערע אינטערעסאנטע מין תשובה כדי ער זאל זיך קענען ארויסרייניגן פון דעם פון מאכלות אסורות, ממילא דארף מען זייער זאך אבאכט געבן אז מ'זאל נישט מ'זאל נישט עסן קיין דברים דאס. so לאמיר אריינגיין דא אינעווייניג אינעם משל ווייל מ'הייבט אן די מוזיק דא. זכאין אינון ישראל מכל עמין עבודה זרה, די אידן זענען שיכון פאלק זענען מורא'דיג הייליג און lucky פון אלע אנדערע פאלק פון עבודה זרה, דמריין קרי עליהם וואס זייער האר האט אנגערופן אויף זיי, ובך בחר השם להיות לעם סגולה, און אין דיר האט דער אייבערשטער אויסגערופן אז זאלן זיין א עם סגולה, אזוי ווי א סגולה איז דא א סגולה פאר פרנסה, מען פרעגט נישט קיין קשיות, דער אייבערשטער האט אונז ליב, אן קיין קשיות, דאס איז סגולה. וכתיב כי עם קדוש אתה לה' אלקיך דו ביסט א הייליג פאלק, וכתיב עס שטייט בנים אתם לה' אלקיכם, אזוי ווי קינדער. עס זענען קינדער פאר אונז. תא חזי געב א קוק. so פארוואס הייסט עס קינדער? ווייל מילא עס קינדער זענען צו א אנדערע מין entity. עס זענען קינדער פונעם אייבערשטן מילא מיט עס וואטשן וואס עס עסט. אזוי ווי להבדיל בהמות איז דא אויכעט א doggy, מענטשן האבן זייער ליב זייער puppies, מענטשן האבן זייער ליב זייערע doggies, אבער עס איז אבער אז דו געסט חלילה פאר א doggy צו עסן א טשאקלעט אדער א coffee, וואס געשענט איז דעמאלטס אז די די doggy פייקעט אפ. אבער געסט עס פאר דיין ווייב, האסטו געטון די גרעסטע מתנה. אבער דו געסט אביסל א coffee פאר א חבר, האסטו געטון די גרעסטע טובה. דו געסט עס פאר דיין doggy אדער פאר דיין קעצעלע, האסטו אים אוועקגעהארגעט. so די זעלבע זאך עם ישראל איז אנדערש ווי א יעדע איינעם. אלע אנדערע פעלקער, זיי ווילן עסן א שטיקל bacon, געזונטערהייט, עס, און און מילך. burger cheese burger, וואס דו ווילסט. אבער עם ישראל, זענען מיר בנים אתם לה' אלקיכם, ממילא זענען מיר זייער sensitive מיט וואס אונז עסן מיר, דארף מען עסן וואס די אייבערשטער האט אונז געהייסן עסן. תא חזי געב א קוק. בשעתא דישראל לא אתקשרו עבדייהו. בשעת ווען די אידישע קינדערלעך ווען זיי פירן זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, זיי עסן נישט ווי עס דארף צו זיין, מייקס ווי שטייט, עמי נוגסא מעולא וגשם משלי, עס מיינט צו זאגן אז זיי ווערן אפגעשפעט, משלי בוי, זיי ווערן, זיי ווערן, ווערן קאנטראלט אין אים, דייקא, ס'איז די חצונים זענען שולט אויף זיי, והא קימנא מילי ברזא דספר דשלמה מלכא, ס'איז געווען א ספר וואס איז געווען דארטן די סודות וואס שלמה המלך האט געמאכט, און דארטן ווערט שוין מרומז די אלע זאכן, דארט ווערט שוין מבאר והכא אשכחן ביה, און אזוי טרעפן מיר דארטן אין די פירוש אין דעם פסוק על פי סוף. צי אשכחן נאך א זאך טרעפן מיר דארט אין די ספר, וכל מאן דאכל האי מיכל דאתחבר כחדא, יעדער וואס עסט דאס בשר וחלב צוזאמען, אוי, אדער אפילו ער עסט עס אפגעטיילט די בשר וחלב, נאר בשעתא חדא אין איין מאל, ס'טייטש אין די זעלבע אין איין צייט, אוי אוי, אפילו ער האט עס נישט געגעסן אין איין צייט, נאר בסעודתא חדא אין איין סעודה, ארבעין יומין פאר פערציג טעג איז חזיא גדי, קוקט ער אויס ווי א גדיא, ווי א ציגעלע, מקילתא וקליפוי, וואס ווערט אריינגעלייגט אין זיין אין זיין קליפות וואס דרייען זיך ארום, לגבי אינען דלעילן, כלפי פמליא של מעלה, און די סמך מם סייעתא מסואבה מתקרבין בהדיה, קומט ארויס אז ס'איז אז ס'איז דא א א א א ווי הייסט עס נאר א העל די כוחות הטומאה זיי זיי לאקערן זיי connect ן צו דעם זייער שטארק. און ס'שטייט לא תבשל גדי א רגע, וגרם לאיתרע דינא בעלמא, און ס'איז און דורך דעם איז ער מעורר דינים, שווערע שווערע דינים אויף די וועלט, דינים דלא קדישין, ווייל ס'איז דא דינים הייליגע דינים, וואס זענען דא structure, דאס איז די גוטע דינים, דינים וואס זיי זאגן דיך טו נישט דאס, טו נישט יענץ, ס'איז גוטע דינים, דינים וואס האלטן דיך אפ, דינים וואס זיי וואס זיי קאנטראלן אויף א גוטן אופן, נאר דא דינים דלא קדישין, און במילא אזא מין זאך attract מען דינים דלא קדישין. ווי עולד בר בעינא יומא חלילה וחס טאמער איינער האט א קינד דעמאלטס אין די צייטן, אויס פון ליידן נשמתים מסטרא אחרא געבט מען אים צו א א נשמה פון די סטרא אחרא, עפעס א נייע נשמה יתירה, אבער פון סטרא אחרא, דלא צריכא וואס ער דארף נישט האבן, דכתיב שטייט, והתקדשתם והייתם קדושים, מען זאל זיך הייליגן, והייתם קדושים זיין הייליג, אתי לאסתאבא מסאבין ליה ודאי. עס קומט אזוי אויס, טאמער איינער טוט תשובה, דעמאלטס קען ער קען ער די נשמה אוועקפליען פון אים, ממילא בלייבט ער נאר מיט די הייליגע נשמה פון צד קדושה, וועגן דעם שטייט והתקדשתם והתקדשתם, עס זיך הייליגן מיט דיינע מעשים, והייתם קדושים, עס איז נאר אום די הייליגע נשמה. אתי לאסתאבא מסאבין ליה, ס'קומט מטמא זיין, ס'קומט מטמא זיין דורך די אכילת איסור קומט מטמא זיין, דכתיב עס שטייט ונטמאתם בם, אבער אינטערעסאנטע זאך ווען שטייט ונטמאתם בם, שטייט עס נישט מיט די אלף אזוי ווי טמא ווי דאס spell ט זיך, נאר ס'פעלט די אלף, חסר אלף, פארוואס פעלט די אלף? ווייל נטמתם איז די לשון פון פארשטאפן, מסאיבה אטימה מקולה, ווייל טאמער איינער עס וועט עסן, עט ער זיין מח ווערן פארשטאפט, זיין הארץ וועט ווערן פארשטאפט, און ער וועט נישט פארשטיין אזויפיל זאכן, ער וועט האבן קשיות, אבער ער וועט עס נישט קענען פארשטיין ווייל ס'איז זיין פארשטאפט. דלית שיר איז תקוה הכא בשעת זינא דמסאיבה מזקן, ער וועט זיך נישט קענען רייניגן אזוי ווי אלע אנדערע טהרות אזוי ווי מ'גייט אין מקווה אדער עפעס אנדערש, נאר ס'וועט זיין שווער. וואס איז נאך מער, די מסתפים מחייבים בישן. אז די חיות, די שלעכטע חיות, קענען אים אויפעסן, ס'טייטש אין די spiritual level. דא ביי נייע גדי אשתקד, ווייל אין זייער אויגן, אין די סמך מם קוקט ער אויס ווי א גדי, ווי א ציגעלע. ויכול להצקה דהא צלמא דבר נש, און ס'קען אים שאטן די צלם אלקים, די צלמא דבר נש איז אברהם בני. וואס שטייט בעצם שטייט מוראכם וחתכם יהיה על כל חיות הארץ, אז בעצם בהמות און חיות דארף מען מורא האבן פון א מענטש, אבער יעצט ווען דו גייסט דאס טון דעמאלטס נמשל כבהמות און ווי עס אויסקוקן ווי א בהמה וועלן זיי נישט מורא האבן זיי זאלן דיך פארקערט זאלן דיך נאך שעדיגן. רבי יוסי שואל, רבי יוסי געפרעגט אזוי, אי שרי למיכל לתרנגולא בגבינה או בחלבא, צו מען קען עסן דאס שטייט לא תבשל גדי, א ציגעלע טאר מען נישט עסן בחלב אמו, אבער what about chicken, ווי זעמסטו אז chicken קען מען נישט עסן, chicken איז נישט קיין גדי, chicken איז א עוף, so אפשר מעג מען עסן chicken מיט cheese אדער מיט מילך? אמר האט רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט אסור לך טאר נישט, פארוואס? די טעם איז דלא יהב איניש פסחא לזינא בישין, אז דו האסט אנגעהויבן צו עסן chicken burgers מיט cheese וועלן מענטשן זאגן okay beef איז אויך גוט, ממילא האסטו געלייגט פאר א פאר א פאר א דאס א אפטיילונג אזוי ווי מען זאגט לך לך אמרי נזירא, מען זאגט פאר א נזיר סחור סחור לכרמא לא תקרב, דריי דיך נישט אזוי ארום די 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 וויינגארטן ווייל וועסט טרינקען וויין, אזוי ווי מען זאגט פאר איינעם דריי דיך נישט מיט די חברותא די חברים, די חברותא טויג נישט. דער חבר איז גוט, דער חבר איז גוט, but צוזאמען טויג נישט, בשר וחלב. אזוי האט מיך אמאל געזאגט אין ישיבה, דער מנהל האט מיך געזאגט, דו ביסט פיין, דו ביסט אזוי ווי מילכיג, ער איז אויך פיין, אזוי פליישיג, אבער ענק ביידע צוזאמען דאס טויג נישט, דער חברותא טויג נישט. so, ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט ווי ער זאגט דא דאס אז סחור סחור לכרמא לא תקרב, ודאי אסור לך היא, האט ער געזאגט דאס איז זיכער אז ס'איז אסור פאר דיך צו עסן די chicken. איי וועסטו פרעגן וואס איז מיט פיש? פיש איז דאך אויך א מין פלייש, אפשר זאל איך שוין זאגן די פיש אויך? זאגט ער ניין, פיש איז נישט די זעלבע זאך. די חומרא איז ביי כבעירה, ווייל ביי עוף איז דא די איין חומרא וואס איז פונקט אזוי ווי בהמה, אז וואס? די שחיטה. ווען עס קומט צו שחיטה, א chicken דארף מען אויך שעכטן, אבער ביי א פיש דארף מען נישט שעכטן. און מאן דשרי האי, איינער וואס איז מתיר יא צו עסן chicken מיט מיט מילך, ווייל ער זאגט ווייל ס'שטייט נישט גדי ממילא מעג מען, מה כתיב וואס שטייט ותשקי את הנזירים יין, איינער וואס טרינקט אן א נזיר מיט יין מעג מען? טאר מען נישט. אה יענער מעג יא טרינקען וויין, אמת, אבער א נזיר טאר נישט. מאן דשרי, איינער, היי, איינער וואס איז מתיר צו עסן chicken, כמאן דשרי הייסט אזוי ווי איינער וואס זאגט מען מעג דאך, ער מעג טרינקען וויין, מען מעג און מעג ער אויך, ממילא דאס מיינט צו זאגן אז ער פארשטייט נישט וואס מיינט די כתיב וועגן דעם דאס מאכט פאר א איסור צו עסן בשר עוף וואס שטייט לא תאכל כל תועבה, ס'וואלט דאך געקענט שיינען plain לא תאכל תועבה, עס נישט תועבה, נאר כל תועבה מיט דעם איז מען שוין אויך א אסמכתא, כל לאכלולא כולא, אלע מיני פליישן אפילו פלייש פון א chicken. זאגט דער רמב ם הלכות קריאת שמע, מי שירד לטבול, דאס האלט מען הלכות קריאת שמע סעיף א', פרק ב' הלכה ז', שכוח רבי יאסל שכוח, זיי געבענטשט, מי שירד לטבול, טאמער איינער גייט זיך טובל'ן אם יוכל לעלות און ס'קומט צו זמן קריאת שמע, אויב קען ער ארויפגיין ולהתכסות און זיך צודעקן לקרות קודם שנתנו נץ און אליין נאך פאר די נץ החמה, יעלה ויתכסה ויקרא זאל זיך אויפגיין זאל ארויפגיין און זיך צודעקן און זאל ליינען קריאת שמע. ואם היה מתיירא, טאמער האט ער מורא שמא יטעו נץ החמה קודם שיקרא יתכסה במים, זאל זיך צודעקן מיט וואסער שיהא עומד בהם וואס ער שטייט אין דעם, ויקרא און זאל ליינען, ולא יתכסה ער זאל זיך נישט איבערדעקן לא במים הרעים, נישט אין קיין שלעכטע וואסער וואס ריחן רע, וואס זיי רייכן שלעכט, ולא במים משרה, און נישט קיין וואסער וואס איז געווען געווייקט אין דעם פלאקס, ולא במים צלולים, און נישט אין קיין וואסער, ולא במים צלולים, און נישט קיין קלאר וואסער מפני שערותן נראית בהם, ווייל מען קען דורכזען און עס איז נישט קיין צניעות, אבל מתכסה במים עכורים שאין ריחן רע, אבער טאמער די וואסער איז געדעכט אבער עס האט נישט קיין שלעכטע ריח, מעג מען זיך יא צודעקן מיט דעם, וקורא במקומו, ער זאל געבן אזא פלאטשקע די וואסער אזוי, וקורא במקומו, ער זאל ליינען אויפן פלאץ דארטן. נאר דא אפאר פרטים אין דינעם קריאת שמע, קורא קריאת שמע, איינער וואס ליינט קריאת שמע לא ירמז בעיניו זאל נישט קריצן, זאל נישט מרמז זיין מיט די אויגן, העי העי, ולא יקרוץ בשפתיו נישט קריצן מיט זיין ליפן, ולא יראה באצבעותיו נישט ווייזן מיט זיינע פינגערס, כדי שלא תהיה קריאתו עראי, אז ס'זאל נישט אויסקוקן ווי זיין קריאת שמע איז אזא עראי'דיגע זאך. ואם עשה כן רבינו האט יא געטון, אף על פי שיצא באמת איז ער יוצא געווען ידי חובתו פון ליינען קריאת שמע, הרי זה מגונה, ס'נישט פאסט נישט. וצריך להשמיע לאזנו און דארף אויך מ'זאל קענען הערן. מיט זיין אויערן כשהוא קורא ווען ער ליינט, ואם לא השמיע לאזנו, אפילו טאמער האט מען נישט געהערט, זיין אויער האט נישט געהערט, יצא זאל נאך אלץ יוצא געבן, וצריך לדקדק באותיותיה, מען זאל מדקדק זיין באותיותיה, למען תזכור, ואם לא דקדק אפילו טאמער נישט מדקדק זיין, יצא זאל אויך יוצא. זאגט דער מוסר, אם מן השמים סייעך, אויב דער אייבערשטער האט געהאלפן, לבקש רפואות, אז ס'איז געווארן נתעורר לבקש רפואות, טייטש, האסט געוואלט healing, ביסט געגאנגען, you know what, איך וויל נישט בלייבן stuck מיט מיינע addictions, איך וויל נישט בלייבן stuck מיט מיינע קראנקייטן, איך וויל נישט בלייבן stuck און זאגן איך בין אזא מין מענטש, ניין ביסט נישט אזא מין מענטש, קענסט זיך טשעינדזשן, אה איך קען נישט, איך האב אזויפיל traumas, איך האב אזויפיל מיטגעמאכט, איך האב אזויפיל דעם, עס איז דא healing פאר דעם, און א מענטש איז זוכה געווען, דער אייבערשטער האט דיך געהאלפן, לבקש רפואות, האט ער געזאגט איך ווייס איך וויל, איך וויל זוכן healing פאר מיין פאר מיין soul, מיין נפש דארף healing, ותעלו און למחלתך בתמרור עוון פגם הברית, און ער זאגט ווייסט איך בין אזוי, איך בין אזוי נעבעך, איך בין אזוי. קראנק מיט דעם עוון פגם הברית, איך וויל אויך מיט דעם זיך היילן, קח עיניך וראה, עפן דיינע אויגן עס צו זען אז ס'איז דא א דרך התשובה און א תיקון פאר דעם, כי תחת אשר הרבית פשע, וויבאלד אז דו האסט דיך פארמערט מיט פשע, ילדי פשע זרע שקר, שטייט טוב אשר תאחוז שפע, די ווארט פשע דרייט מען אום ווערט שפע, תחת פשע, בזה תרבה השפע, דורך דעם וועסט מאכן די תיקון עט מרבה זיין שפע, כי אם תם הקצף עובר על פשע, כי אם נאר דורך דעם תם הקצף און די כעס וועט זיך אפשטעלן ועובר על פשע, כי בראשי תיבות פשע, דאס איז ראשי תיבות פשע, וואס הייסט תרבה השפע כי אם תם הקצף. יא, איר ווילט נישט אויף פשע. אה, וועלכע שטייף איז פשע? פיזור, שבת, אנא נבא, שבת אנא נבא גייט מען לערנען נעקסטע מאל. יעצט גייט מען רעדן וועגן דעם חדל מאי עושה פשע, ירבה פשע. עס וועט זיך אפטון פון דעם פשע, ער ווערן מער שפע. לאז אויף פשע, עס וועט פלוצלינג זען ווי די money קומט אריין, משכל, וואס, פיי, פיזור. פיזור נתן לאביונים, צדקתו עובדת לעד. עס האבן צוטיילן צדקה. ירבה בצדקה כפי בכוחו יום יום ולא יעבור יום אחד שלא יתן צדקה זאל נישט דורכגיין א טאג אן דעם זאל געבן צדקה אם מעט ואם הרבה כי תחת אשר היה בפשע נרגם מפחיד אלוף עתה יעצט בצדקה מיחד אז דעם געבן צדקה מיחד שם הוויה ברוך הוא ויהי תיקון גדול שיהי' פיזור ניצוצות הקדושה במקום מסדר אחר לדרגה דמותיהם אז א מענטש פילט ווי ער איז stuck מיט דעם מיט דאס מיט דעם און ער קען זיך נישט ארויסזעהן פון דעם זאל ער געבן צדקה, דורך פיזור נתן לאביונים וועט ער זוכה זיין אז ער וועט פארשפרייטן גוטע זאכן, און ער וועט דורך דעם קענען מתקן זיין אלע די ניצוצות דורך דעם. ועתה יפזר ממונו, יעצט זאל ער געבן זיין געלט, להכעיס נפשות אביונים, צו לעבעדיג מאכן אנדערע מענטשן, סיי ברוחניות סיי בגשמיות, אמאל דארף מען העלפן אמאל מענטש וואס איז א אביון און ער האט נישט קיין עסן, אמאל דארף מען איינער וואס האט נישט קיין תורה, דארף. דארף מען העלפן תורה מען זאל קענען לערנען, והבא דראיה און געב א קוק אין דעם א ראיה כי כסף במילוי, די ווארט כסף אין א מילוי איז ק ס פ, גמטריא כפרה, די אייבערשטער זאל אונז געבן אלע כפרות, ברוך שם לעולם מן העולם אמן ו אמן, שכוח.